Mungkin ini pertanyaan teman-teman saat ini. Mending beli vacuum cleaner yang besar dan mahal atau yang kecil kayak gini? Keduanya menurut aku itu memiliki kekurangan dan kelebihan masing-masing. Tapi kalau kamu budgetnya masih sedikit, mending beli yang ini aja. Cuma 30 ribuan aja daripada beli yang lain harganya ratusan ribu hingga jutaan. Tapi kita belum tahu kualitasnya. Mending ini aja. Kualitasnya ini juga bisa diuji. Yuk cek keranjang sekarang.